بسم الله الرحمن الرحيم. نكملو عافاكم ال cours ديال ال chapitre 3 ديال CCNA 1، واللي غادي نشوفو فيها les normes et protocoles réseau. Voilà، غنشوفو عافاكم les règles qui régissent les communications ولا qui gèrent les communications. Donc عندنا par exemple عندنا deux personnes qui se communiquent, deux personnes. Alors عندنا من بيناتهم عافاكم واحد un support اللي كيتسمى، que ce soit غادي يكون sans fil اولا يكون câble en cuivre اولا câble fibre optique. Alors هذا le support كيتسمى la couche physique. عندنا عافاكم le contenu ديال le message. Par exemple هاد السيد هذا بغا يسقسي هاد السيد où est le café. Voilà، بغا يسقسي على واحد كافي فين كاينه. Alors, normalement, باش غادي يسقسي، عندنا les suites de protocoles qui sont mises en œuvre par les hôtes et les périphériques réseau dans le logiciel, le matériel ou les deux. يعني واحد مجموعه من les protocoles، يعني من قواعد ديال اللي كتكون كاينه في les périphériques réseau او لا في les logiciels او لا فيهم بجوج. Alors, les protocoles sont représentés par des couches et chaque service de niveau supérieur dépend de la fonctionnalité définie par les protocoles constituant les niveaux inférieurs. يعني chaque couche هنا عندها normalement، كما كتلاحظوا هنايا les couches, donc chaque couche عندها les protocoles ديالها، عندها les protocoles ديالها، وداك les protocoles de la couche supérieure dépend de la couche ou dépend de la fonctionnalité définie par les protocoles ديال les couches inférieures. Voilà, donc عندنا le message où est le café، هذه هو le contenu du message, où est le café. Normalement, suite des protocoles de conversation، عندنا suite des protocoles de conversation، عندنا premier protocole, utiliser une langue commune. Ça veut dire utiliser une langue commune, ça veut dire خص normalement يكونوا normalement هاد les deux personnes كيهضروا نفس اللغة. Voilà، نفس اللغة باش يقدروا ال message يدوز. Voilà، وخصنا deuxième protocole هو attendre son tour، يعني مثلا ما يهضروش مع بعضياتهم في نفس الوقت. اذا كان كيهضر par exemple هاد la personne هذا، يا خو كيكون ساكت، كيستنى حتى يسالي عادي يبدا يهضر هو et cetera. Troisième protocole هو signaler la fin du message، يعني ملي كان تساليو la communication بيناتنا، يعني تسالات ملي كنبغيو نساليو la communication بيناتنا كنسينياليو واحد la fin du message. Par exemple بحال اللي كتقول له par exemple صافي بسلامه، راه سالينا الهضره في التليفون par exemple، ولا في الواتساب ولا في شي حاجه، كتقول له راه سالينا، alors بسلامه، باش ياخر ما كيبقاش يستناني، راه نصيفط له un message ولا شي حاجه بحال هكذا. D'accord. Voilà, donc من بعد غندوزو نشوفو عافاكم les protocoles réseau. Alors بالنسبه les protocoles réseau، عندنا les protocoles réseau définissent un format et un ensemble commun de règles d'échange des messages entre les périphériques. يعني هما مجموعه من القواعد اللي كيعرفوا لنا واحد ال un format او لا مجموعه من les règles، من القواعد اللي هي مشتركه ما بين les périphériques. عندنا les protocoles réseau les plus courants sont le protocole HTTP. مثلا في ال réseau حنا كنستعملوا le protocole HTTP باش كنقدروا مثلا par exemple عندنا مثلا انا un utilisateur ولا un utilisateur كنستعمل PC par exemple، عادي بغيت نتكونيكتا par exemple، ولا بغيت ندخل le serveur par exemple ديال يوتيوب par exemple ولا فيسبوك ولا شي site web. Alors le protocole le plus fameux à utiliser هو le protocole HTTP, Hypertext Transfer Protocol. وعندنا le protocole TCP, Transmission Control Protocol, et le protocole IP, Internet Protocol. بحال اللي كتلاحظوا هنايا, c'est une suite de protocoles, يعني ما كاينش بروتوكول واحد ولكن plusieurs protocoles ولا une suite de protocoles اللي كيخدموا مع بعضهم كاملين باش كنقدر انا نقدر نتكونيكتا من هنا نتكونيكتا مثلا ال serveur ديال يوتيوب ولا ال serveur ديال فيسبوك. هنا normalement, alors ملي كنجي نتكونيكا هنا كنعمل, alors j'envoie le message sur le réseau en utilisant un en-tête IP, يعني كنصيفط le message en utilisant l'en-tête IPv4. من بعد les routeurs اللي كيكونوا عند مثلا les routeurs اللي عندي par exemple في الشركه ديالي ولا في الدار ديالي par exemple, les routeurs اللي عند par exemple اللي عند اتصالات المغرب, كتختار, alors كتختار لي الطريق اللي غادي يمشي من داك le message باش يوصل لداك le serveur يوتيوب اللي بغيت نوصل له انا. ومن بعد le serveur يوتيوب كي accepter le message ديالي, le message اللي صرت له, وكيجاوبني طبعا بداك le fichier HTTP اللي طلبته منه انا كيسردوا لي. Voilà, وكيطلع لي le message, la fenêtre HTTP par exemple هنايا, يعني مثلا طلبت منه واحد الفيديو او لا شيء من هذا القبيل. Voilà, donc ندوزو عفاكم نشوفوا l'interaction entre les protocoles. يعني la communication entre un serveur web et un client web est un exemple d'interaction entre plusieurs protocoles. كما كتلاحظوا عندنا مثلا un client web وعندنا un serveur web. Alors باش normalement يتكومونيكاو بيناتهم كما قلنا une suite او une suite du protocole. عندنا مثلا ال protocole HTTP اللي هو protocole d'application qui réagit de manière dont un serveur web et un client web interagissant. يعني هذا c'est le protocole ديال la couche application. Le protocole HTTP, c'est la couche application. كما كتلاحظوا هنايا عندنا قسمنا la communication ديالنا totale en 4 couches اللي هي كتسمى le modèle TCP/IP ولا la norme TCP/IP. عندنا اول couche, اول بروتوكول اللي كيخدم هو ال protocole HTTP اللي كيخدم في هاد la couche application. من بعد كدوز la couche transport. La couche transport, c'est le protocole TCP هو اللي كي contrôler la communication. Alors le protocole de transport qui gère les conversations individuelles ما بين le client et le serveur. ومن بعد كندوزو la couche internet واللي هي فيها le protocole IP. هنا كيخدم le protocole IP. Encapsule les segments TCP en paquet, attribue les adresses et les livre à l'hôte de destination. Alors là, le protocole IP شنو, alors qui encapsule les segments en paquet, يعني qui يعطي normalement les adresses IP, IP de destination et IP source وكيعطيهم l'hôte de destination. Voilà. من بعد عندي la couche réseau اللي كاينه هنايا. La couche réseau, ال protocole اللي كيخدم في la couche réseau, c'est le protocole Ethernet, permet la communication sur une liaison de données et la transmission physique des données sur le support réseau. يعني il permet la communication sur une liaison de données et la transmission physique des données sur le support réseau. يعني هنا هاد la couche réseau هي اللي كتكلف لي بانها كتحول لي les messages ديالي en bits وكتوزهم لي في le canal ديالي, في le canal ولا le support réseau اللي غادي يمشيو فيهم, اللي غادي يمشي فيه هذاك le message ديالي. Voilà, donc les suites des protocoles et normes de l'industrie. Une suite de protocoles est un ensemble de protocoles qui fonctionnent ensemble pour fournir des services de communication réseau complets. يعني مثلا باش نتكومونيكا انا ما بين باش نقدر par exemple un client، باش يقدر مثلا un client web ياخذ مثلا شي حاجة من un serveur web، قلنا كيستعمل une suite de protocoles، يعني مجموعة من les protocoles اللي qui fonctionnent ensemble باش pour fournir des services de communication réseau complet، باش نقدر ناخذ انا داكشي اللي خصني من le serveur web، voilà. Alors, هاد les suites de protocoles peut être définies par un organisme de normalisation ou développé par un constructeur. يعني شكون اللي كيحدهم؟ Les organismes de normalisation، نشوفوهم، les organismes de normalisation internationaux et ولا qui sont développés par le constructeur ديال le logiciel ou le constructeur ديال la machine، voilà. La suite de protocoles TCP/IP est une norme ouverte. Alors, les protocoles peuvent être utilisés gratuitement et que tous les constructeurs ont la possibilité de les mettre en œuvre sur leur matériel ou leur logiciel. هنا كيقول لك اسيدي بان les protocoles ديال TCP/IP اللي كاينين هنا، alors مثلا HTTP، alors هاد les suites ديال les protocoles هادو اللي كاينين هنا par exemple ديال TCP/IP sont des normes est une norme ouverte، يعني مفتوح، ماشي ما كتخلص، ما il est pas payant، ouverte, il n'est pas fermé. يعني les protocoles peuvent être utilisés gratuitement، يعني ما كتخلص عليهم والو، et que tous les constructeurs، يعني كاع الناس، كاع les constructeurs اللي كيعدلوا لنا les programmes ولا les constructeurs اللي كي فابريكيو لنا les machines réseau et cetera ont la possibilité de les mettre en œuvre sur leur matériel، يعني يقدروا يزيدوهم في la matériel ديالهم باش يخدموا بهم الناس طبعا، voilà. Alors, développement du protocole TCP/IP. Alors, شكون اللي كيقوم بهذا le développement du protocole TCP/IP؟ كاينه Advanced Research Projects Agency Network اللي هي كتسمى l'ARPANET، était le prédécesseur de l'internet actuel. وعندنا créé هاد ARPANET، il est créé par le ministère américain de la Défense. L'ARPANET était destiné aux universités et aux laboratoires de recherche، يعني تعدلت وتعطات les universités et aux laboratoires de recherche باش يخدموا بها. Voilà، نشوفوا عفاكم les suites du protocole TCP/IP. مثلا عندنا les couches، في la couche application عندنا par exemple DNS، عندنا ال HTTP، عندنا DHCP، عندنا ال SMTP، عندنا بزاف. بالنسبة la couche transport عندنا ال UDP وعندنا TCP، وبالنسبة la couche internet عندنا ال IP وعندنا ال NAT وعندنا ال ICMP، l'OSPF، le GRP. هادو les couches هادو sont des protocoles de routage، وهادو normalement هادو ال IP اللي كيعطيو les adresses IP destination et l'adresse IP source. هنا عندنا la couche réseau ou la couche accès au réseau اللي فيها l'ARP، PPP، Ethernet وال pilote d'interface. Donc هادشي كامل غنشوفوه ان شاء الله من بعد. Processus de communication TCP/IP. Alors, نشوفوا عفاكم processus de communication TCP/IP. Alors, lors de l'envoi de données d'un serveur web à un client, la procédure d'encapsulation est la suivante. يعني كتعرفوا شنو هي l'encapsulation؟ قلنا l'encapsulation هي انه le service، نشوفوا عفاكم l'encapsulation détaillée هنايا. Alors, le serveur web، مثلا عندنا un serveur web وعندنا un client web. Alors, le serveur web prépare la page HTML، Hypertext Markup Language, le protocole de couche d'application HTTP envoie les données à la couche transport. هنا دابا مثلا هذا طلب مثلا واحد la page web من هذا le serveur web. Alors le serveur web شنو كيعمل؟ كي préparer له هذيك la page اللي طلبها داك le client. Le protocole ديال l'application HTTP envoie les données la couche transport. يعني كما قلنا بان كاينه la couche application، بعد منها كتجي la couche transport, donc qui prépare les données وكيصردوا من la couche transport. La couche transport, qu'est-ce qu'il fait? Il divise les données en segments et identifie chacun d'eux. يعني كيقسم داك les données، كيقسمهم en segments. Voilà، بحال اللي قلنا مره اخرى، قلنا بان في ال réseau ما كيمشيش le message كامل. شنو كيمشي؟ Message كيتقسم les segments، les sous-messages اولا les messages اللي هما صغار اللي كنسميوهم les segments. ومن بعد ملي كتقوم la couche transport بهذه العمليه، كدوز chaque segment la couche، دابا la couche internet. Les adresses IP source et destination sont ajoutées en créant un paquet IP. دابا chaque segment كتزاد l'adresse IP source و l'adresse IP destination، و ديك الساعه ما كنبقاوش نسميوها segment. هذيك دابا ما كنبقاوش نسميوها segment، كنسميوها un paquet IP. ملي كتزاد l'adresse IP source و l'adresse IP destination، ما كتبقاش مسميه segment، كترجع مسميه un paquet IP. من بعد عندنا les informations Ethernet sont ensuite ajoutées pour créer la trame Ethernet ou le trame de liaison de données. دابا داك les paquets IP, donc تزادوا لهم، normalement راه فيهم دابا l'adresse IP source و l'adresse IP destination. فين غادي تعملوا؟ غادي تعملوا في ال trame، غادي encapsuler في ال trame. Voilà. Alors, les informations Ethernet sont ensuite ajoutées pour créer la trame Ethernet، باش كتكريا واحد la trame Ethernet ou trame de liaison de données. Alors, cette trame est transmise au routeur le plus proche du chemin vers le client web. Chaque routeur ajoute de nouvelles informations de liaison de données avant de transférer le paquet. بعد ملي les paquets كيت encapsuler في ال trame، كيتسردوا الروتور اللي هو le plus proche من داك le serveur web، وداك le routeur كيختار لي الطريق باش تمشي توصل داك la page HTTP، توصل le client web. Voilà, à l'aide طبعا à l'aide de l'adresse IP destination، اللي هي في هذه الحالة تكون هو l'adresse IP ديال client web. Voilà. Alors, lors de la réception، دابا في la réception، دابا احنا هنا lors de l'envoi، يعني de l'envoi à partir de serveur web au client web. دابا غادي نشوفوا عفاكم le processus de communication، يعني au niveau de la réception. يعني lors de la réception كيتم العكس ديال au niveau de l'envoi. يعني lors de la réception des trames de liaison de données de serveur web, le client traite et supprime chaque en-tête du protocole dans l'ordre inverse dans lequel il a été ajouté. Alors هنا مثلا قبيله le serveur web شنو نعمل؟ كانت عنده par exemple les données، تزادت لهم la couche، داز la couche transport، تزادت لهم l'en-tête ديال TCP، من بعد زاد l'en-tête ديال IP في la couche internet، ومن بعد تزادت la couche، تزادت l'en-tête ديال ايثرنت في ال couche liaison de données. دابا العكس، دابا كيوصل له هادشي هذا كامل le client web وكيبقى يزول. Voilà, donc يبدا يزول من هنا. Voilà, donc يبدا يزول مثلا l'en-tête Ethernet، كي supprimer ها، من بعد كي supprimer ال IP، من بعد TCP، من بعد données. Voilà، من بعد كيبقى له غير les données. Voilà، كيبقى له غير protocole dans l'ordre inverse dans lequel il a été ajouté. Alors, tout d'abord, l'entête Ethernet est supprimée، من بعد l'entête IP، من بعد la couche transport، من بعد HTTP. Alors, enfin, les informations HTTP sont traitées et envoyées au navigateur web du client. Voilà، يعني كيبقاو له les données وكيصردهم ال navigateur web ديال le client، كيقدر يقرا داك le contenu ديال داك la page HTTP. Voilà. Alors, دابا نشوفوا عفاكم les normes اللي كاينه في العالم. Alors les normes ouvertes favorisent l'interopérabilité et la concurrence et l'innovation. يعني هاد les normes اللي كاينه اللي كيحدوا لي هاد processus de communication هما normalement قلنا هما ouvertes، يعني ils sont pas fermés, ils sont gratuits، وهما كيزيدوا لي من la concurrence، يعني كيوقع la concurrence بيناتهم. ها دابا مثلا عندنا I3E كت concurrence مع IANA باش يخرجوا لنا شي حاجه محسن، وكتعمل l'innovation، voilà l'innovation يعني ابتكار، voilà. Alors les organismes de normalisation sont généralement les associations à but non lucratif qui ne sont liées à aucun constructeur. يعني عندنا les organismes de normalisation يعني ما عندهمش اهداف ربحيه، voilà، يعني ما كيكونش الاهداف ديالهم هي باش يربحوا، وما كيكونوش liés واحد constructeur، شي constructeur مثلا شي شركه ولا شي حاجه، ما كيكونوش liés واحد constructeur، يعني ils sont بوحدهم. Leur objectif est de développer et de promouvoir le concept des normes ouvertes. L'objectif ديالهم هما يطوروا لي ويثبتوا لي داك le concept des normes ouvertes، يعني داك les normes ouvertes كي développer وهم وكيثبتوهم باش يخرجوا من السوق. طبعا كاين les normes اللي خاصين بالانترنت، كاين بزاف، كاين ال ISO، كاين ال IAB، وكاين ال IETF et cetera. Donc كاين بزاف، يمكن لكم عفاكم تعملوا des recherches sur internet و تشوفوا عفاكم chaque norme شنو هي الدور ديالو. طبعا كاين les organismes de normalisation des communications électroniques، هادو خاصين ب la normalisation des communications électroniques، يعني مثلا communication ما بين PC à PC، ما بين par exemple téléphone و téléphone، مثلا كتجبر فيها par exemple Wi-Fi، كتجبر Bluetooth، l'infrarouge et cetera. Donc هاد les organismes internationaux كاينه بزاف، كاينه مثلا I3E، association qui se consacre à l'innovation technologique et à la création des normes dans les nombreux domaines, dans les réseaux. Voilà. On a l'EIA, وعندنا TIA وعندنا ال ITU-T، هادو sont des. Alors هادي مثلا c'est une norme relative à la compression vidéo, à la télévision sur IP, l'IPTV et tout communication haut débit. مثلا هادي مختصة في هاد les branches هادو، voilà. Alors les avantages de l'utilisation d'un modèle composé de couches. علاش كنستعملوا عفاكم علاش كنستعملوا un modèle composé de couches، يعني les couches، ça veut dire طبقات. علاش كنستعملوا هاد الطبقات؟ واحد الموديل اللي هو مكون من طبقات ولا les layers. عندنا بزاف ديال les avantages. Aide à la conception de protocoles puisque les protocoles de chaque couche ont les fonctions définies. هنا مثلا chaque couche عندها par exemple عندها chaque couche عندها les protocoles ديالها خاصين بها. اذا غادي كل couche يعني هنا غادي يوقع la conception ديال البروتوكول بزاف، بان كل couche عندها ولا كل بروتوكول في واحد ال couche عنده les fonctions اللي هما définies. Donc كل couche غادي نكريو بزاف ديال les protocoles au sein d'une seule couche. Encourage la concurrence car les produits de différents fournisseurs peuvent fonctionner ensemble. هنا غادي كتشجع لي la concurrence اللي هي المنافسة ما بين les produits des différents fournisseurs. Alors من بعد كاين هنا empêcher les changements de technologie d'une couche d'affecter les autres couches. يعني مثلا واحد تكنولوجي كنستعملوها في واحد la couche معينه ما كان عندها حتى شي علاقه مع تكنولوجي اللي كاينه في ال couche مثلا اخرى، d'affecter les autres couches. يعني ما تقدرش مثلا واحد la technologie اللي عندنا في la couche مثلا session، في la couche session، يعني ما غادي تافيكتي لي شي par exemple les autres couches، يعني كتخدم هنا في la couche session بوحدها. Fournir un langage commun pour décrire les fonctions et des fonctionnalités réseau. Fournir un langage commun pour décrire des fonctions et des fonctionnalités réseau. يعني chaque couche كتعطيني واحد langage commun pour décrire des fonctions et des fonctionnalités réseau. Voilà. هنا بعدا قلنا بان les couches هذا c'est un type de couche OSI، غنشوفوها عافاكم من بعد، couche OSI. Voilà، دابا نشوفوا عافاكم le modèle de référence ديال les couches OSI. عندنا عافاكم مكون من 7 couches وكيبدا الترقيم ديالهم من تحت لفوق. Donc عندنا مثلا هنا la couche الاولانيه هي la couche physique، la couche الثانيه هي liaison de données، la couche الثالثه هي réseau، la couche الرابعه هي transport، la couche الخامسه هي session، la couche السادسه هي présentation، la couche السابعه هي application. Chaque couche هنايا عندها le rôle ديالها. طبعا la couche physique décrit les moyens mécaniques, électriques, fonctionnels et procéduraux de transmission des bits entre les connexions physiques. Donc هذا هو الدور ديال la couche physique، كتخدم لي على les mécaniques électriques او les mécaniques ديال transmission ou des bits entre les connexions physiques. Voilà. عندي la liaison de données décrit les méthodes d'échange de trames de données entre les périphériques sur un support commun. يعني كتحدد لي او لا كتوصف لي les méthodes، يعني الطرق ديال l'échange de trames. هنا قلنا في liaison de données كتكون عندنا la trame وهي كتحدد لنا الطريقه ديال باش كتمشي بها ديك la trame entre les périphériques sur un support commun، يعني واحد le support مثلا اللي هو مشترك. Réseau. Alors, le réseau fournit des services pour échanger les parties de données individuelles sur le réseau entre les périphériques finaux identifiés. عندي la partie réseau كتعطيني les services ديال باش نحدد source، l'adresse IP source، l'adresse IP destination، voilà، باش ن identifier les périphériques finaux. Voilà. عندنا transport définit les services pour segmenter, transférer et réassembler les données. يعني هنا les services باش ن segmenter، يعني باش نقسم مثلا داك ال message الكبير نقسمو les segments، وباش ن transférer، يعني le contrôle transférer، et باش نجمعو عاوتاني في la réception، réassembler، باش لحقاش كيكون مثلا ديك الساعه مقسم en segments وفي ال في ال في ال في la réception خصني ن réassembler. Voilà. عندنا la couche session fournit des services à la couche présentation pour organiser son dialogue et gérer l'échange de données. هذه كتعطيني les services، كتعطي les services la couche présentation باش pour organiser son dialogue et gérer l'échange de données، باش ت gérer لنا l'échange de données وباش ت organiser او ت synchroniser le dialogue ما بين les périphériques. طبعا عندنا la présentation permet une représentation commune des données. يعني كتمكن هاد la présentation باش ن représenter les données ديالي. Voilà. عندنا l'application, c'est contient les protocoles utilisés pour les communications de processus à processus. يعني فيها par exemple les protocoles اللي كنحتاجهم ولا اللي كيتستعملوا في la communication de processus à processus، يعني من logiciel logiciel ولا من l'application l'application. Voilà. Voilà, دابا نشوفو عفاكم le protocole TCP/IP. Alors le modèle de référence TCP/IP, alors créé au début des années 1970 pour les communications interréseaux. Alors c'est un norme اللي هو ouverte بحال اللي قلنا ouverte، يعني il est pas ouverte et gratuit, il est pas fermé et gratuit. Aussi appelé le modèle TCP/IP ou le modèle Internet. Voilà. عندنا مكون من 4 couches. Alors عندنا couche accès au réseau اللي كتكونترولي les périphériques matériels et les supports qui constituent le réseau. كتكونترولي les périphériques يعني le matériel، كتكون les périphériques finaux et les périphériques intermédiaires et les supports، يعني les supports يعني les câbles ou le sans fil طبعا. عندي l'internet, la couche internet détermine le meilleur chemin à travers le réseau. هذه كتحدد لي le chemin، احسن chemin باش يمشي لي le message ديالي، احسن chemin واقصر chemin. Voilà. وعندنا la couche transport prend en charge la communication entre plusieurs périphériques à travers divers réseaux. هنا هادي كتكونترولي هي normalement الدور ديالها le contrôle ديال la communication entre plusieurs périphériques à travers divers réseaux. وهنا عندنا l'application, alors représente des données pour l'utilisateur ainsi que du codage à un contrôle du dialogue. Alors هنا ملي كتسالي normalement la communication entre plusieurs périphériques كتدوز la couche application. هنا كتكون عندنا les données، la couche application، وكطلع لي par exemple ديك les données اللي عندي par exemple اللي بغيت normalement نصرد. Voilà، هادي la représentation des données، يعني مثلا واش mail ولا par exemple HTTP ولا فيديو ولا audio ولا على حساب. Voilà. Alors, le modèle OSI. Alors, le modèle OSI, la couche d'accès réseau et la couche application du modèle TCP/IP sont subdivisées pour décrire les fonctions distinctes qui doivent intervenir sur les couches. Alors هنا كما كتلاحظوا عندنا، شوفوا معايا هنا la comparaison ما بين le modèle OSI وما بين TCP/IP، ما بين le modèle TCP/IP. Alors la couche application هاي بحال اللي لاحظنا ديال le modèle TCP/IP تقسمت من ثلاثه: application، présentation et session. عندنا transport بقات كما هي، انترنت رجعت سميتها réseau، و l'accès au réseau تقسمت نجوج ديال les couches: liaison de données et physique. Voilà. نشوفوا عفاكم دابا le transfert de données sur le réseau. Alors, la segmentation des messages. Alors, les flux de données importants sont divisés en parties de taille moins importante et plus facilement gérables pour les envoyer sur le réseau. هنا كيقول لك بان les flux de données اللي هما importants، اللي عندهم la taille كبيره، sont divisés en parties de taille moins importante. يعني كي مثلا عندي واحد un flux de données اللي فيه par exemple مثلا 100 ميجا، نقسمها par exemple 10، يعني 10 ديال parties en de 10 mégas par exemple، شحال يعطيونا؟ Donc 10 ديال les parties. Voilà, et plus facilement gérable pour les envoyer sur le réseau. كيكونوا ديك الساعه كيسهلوا علينا باش نجيريوهم وباش نصيفطوهم في ال réseau. Alors l'envoi d'éléments de plus petite taille permet d'entremêler de nombreuses conversations différentes sur le réseau, c'est ce qu'on appelle le multiplexage. Alors هنا normalement le multiplexage. Alors le multiplexage, chaque partie doit être étiquetée. Alors si une partie des messages ne parvient pas à sa destination, seuls les morceaux manquants doivent être transmis à nouveau. Alors هنا alors هذا عنده les données ديالو، طبعا كيتقسموا les petites parties. Voilà, les petites parties. هنايا عندنا عاوتاني هادي par exemple عندها les données ديالها تقسمهم حتى هي les parties. Alors وهنا مثلا غادي نسردو par exemple هادو كيتيكيتاو، يعني كل partie عندها الرقم ديالها. Par exemple, plusieurs parties sont étiquetées pour être aisément dirigées et réassemblées. Alors l'étiquetage permet de classer et de réassembler les parties lorsqu'il arrive. يعني باش كيسهلوا علينا مثلا كان ايتيكيتيوهم، كنعطيو لهم ارقام باش كيسهل علينا باش نجمعوهم هنا، باش نفرقوا ما بين مثلا هذا ما جي من عند par exemple، باش كيسهل علينا باش نجمعوهم. Voilà. Alors كتلاحظوا هنايا l'encapsulation, le multiplexage. Le multiplexage هو عندنا في نفس الميديا، في ميديا وحده. هنايا مشاو لي هاد les données ديال هاد السيد هذا و les données ديال هاد السيده هادي. Voilà, مشاو مع بعضهم، يعني voilà, مشاو هنا في le même canal. Alors, unité de données de protocole. Alors, à mesure que les données d'application franchissent les piles de protocole, alors les informations sont ajoutées à chaque niveau. Il s'agit du processus d'encapsulation. شرحت لكم شنو هي l'encapsulation قبل. هنا عفاكم عندنا alors chaque couche عندها une unité de données ديالها كتسمى le PDU. Voilà, مثلا عندي données de l'email، عندنا واحد donnée de l'email، مثلا واحد l'email، يعني le contenu ديال دوك l'email sont des données. Voilà, donc هادي في la couche application. Voilà, unité de données de protocole de la couche application. من بعد عندنا les segments sont des données, unité de données de protocole de la couche transport. يعني من بعد قلنا l'application كتعطيهم transport، يعني هذه au niveau de l'envoi. Alors ملي كيدور les données ديالي كيتزاد لهم l'en-tête ديال la couche transport، ما كيبقاوش سميتهم les données، كيرجعوا سميتهم des segments. من بعد ملي كتزاد لهم l'en-tête ديال la couche internet، ما كيرجعوش سميتهم segments، كيرجعوا سميتهم paquets. ومن بعد ملي كيتزاد لهم l'en-tête ديال la couche liaison de données ولا voilà accès au réseau، كيرجعوا سميتهم trame. ومن بعد ملي كيتحولوا les bits، كيرجعوا سميتهم bits. Voilà, bits, voilà. Voilà, c'est un exemple d'encapsulation. Alors, le processus d'encapsulation fonctionne en bas. يعني من فوق لتحت، يعني les données sont divisées en segments، يعني les données كيتقسموا les segments، ومن بعد les segments كيتونكابسولاو في le paquet IP، ومن بعد le paquet IP كيتونكابسولا في la trame. Donc هادي راه شرحت لكم قبل. دابا désencapsulation، يعني دابا au niveau de la réception. Alors désencapsulation يعني العكس ديال l'encapsulation، كاينه désencapsulation. دابا قلنا شنو غادي هنا au niveau de la réception، يعني le client غادي supprimer l'en-tête ديال la couche accès au réseau. يعني هذه كتسمى العمليه ديال désencapsulation, le processus utilisé par un périphérique récepteur pour supprimer un ou plusieurs en-tête de protocole. Voilà, يعني كي supprimer la couche ديال l'en-tête Ethernet، ومن بعد كي supprimer la couche l'en-tête IP، ومن بعد l'en-tête TCP، حتى كيبقاو له غير les données كيتريتاو par exemple وكيتصردوا ال navigateur web. Donc هاد العمليه هادي كتسمى désencapsulation. Voilà, نشوفوا عافاكم l'adresse réseau. Alors l'adresse réseau, alors les adresses de couche réseau, source et destination remettent le paquet IP de la source d'origine à la destination finale. يعني باش يقدر مثلا هذا السيد هذا يتكومونيكا مع la destination finale ديالو، ما هو اللي هو le serveur web، خصو ضروري l'adresse IP destination اللي هي ديال serveur web، اللي هي 172 16 1 99. ولا ملي كتكون مثلا هاد R1 كيتوصل بداك le paquet ديال la communication ما بين هاد الشخص و le serveur web، كتكون عنده داك le paquet شنو فيه l'adresse source من ما جا داك le paquet وفين مشى. Alors من ما جا من هاد الشخص هذا، هذا هو اللي طلب بانه يتكومونيكا مع اولا يتكونيكتا le serveur web، يعني هذه كتسمى l'adresse IP source. وعندنا l'adresse IP destination اللي هي l'adresse IP ديال serveur web. طبعا adresse de liaison de données. Alors l'adresse de liaison de données, l'objectif de l'adresse de liaison de données est de transmettre la trame liaison de données d'une interface réseau à une autre sur un même réseau، يعني في le même réseau، يعني في le réseau local. هنايا par exemple مثلا باش هنا مثلا باش مثلا هذا يوصل له ال message ديالو تن serveur web، راه كيستعمل l'adresse IP ولا la couche في هذيك la couche اللي كتخدم، كتكون خدامه la couche réseau او la couche internet. ولكن قبل ما كيدوز la couche internet، كتكون خدامه قبل la couche اللي هي la couche accès au réseau او l'adresse de liaison de données، كتسمى l'adresse de liaison de données، واللي هي basée sur l'adresse MAC، يعني ال carte réseau ديال destination، carte réseau source ديال هذا، يعني غتكون عنده واحد l'adresse MAC source، وهنايا عندنا l'adresse MAC de destination. Voilà. Voilà, alors sur le même réseau، يعني دابا مثلا حنا في le même réseau، غير هنايا مثلا هاد PC 1 بغا يتكونيكتا le serveur FTP، donc عندنا l'adresse IP اللي هي 192 161 110، اللي هي l'adresse ديال هاد PC 1، وعندنا serveur FTP اللي هو 192 168 1 9. هاد PC 1 عنده l'adresse MAC tout à A، وهاد serveur FTP عنده l'adresse MAC tout à C. Donc هنا باش غادي تكومونيكا هاد PC 1 مع le serveur، كيحتاج alors كيحتاج l'adresse MAC. Voilà، كيحتاج l'adresse MAC اللي هي l'adresse destination MAC و l'adresse source MAC. Alors voilà، هادي au niveau ديال le même réseau. هنا les adresses de couche réseau ou adresse IP indiquent la source d'origine et la destination finale. Alors une partie réseau, partie située à l'extrême gauche de l'adresse qui indique le réseau auquel appartient l'adresse IP. يعني l'adresse IP كتقسم جوج ديال les parties: عندنا partie réseau، عندنا la partie hôte. La partie réseau هي la partie اللي كتكون commune ما بين الناس ديال les mêmes، ما بين الناس ديال même réseau. مثلا هاد PC 1 و PC وهاد PC هذا وهاد le serveur عندهم la même partie réseau. شنو هي؟ هي 192 168 1، وكيختلفوا طبعا في la partie hôte. Voilà. La trame de liaison de données utilise l'adresse MAC qui est envoyée directement au périphérique de réception. Alors source MAC, adresse de périphérique d'envoi ou adresse MAC de destination, adresse de périphérique de réception. بحال قلت لكم هنا مثلا هذا بغى يصيفطنا هذا, donc PC 1 بغى يصيفط serveur FTP, donc adresse MAC source هي tout à 1, l'adresse MAC destination هي tout à C. D'abord, périphérique sur un réseau distant. Alors, périphérique sur un réseau distant, alors, شنو كيكون عندنا؟ كيكون عندنا هنا في liaison, يعني قلنا دابا مثلا par exemple PC 1 بغا صيفط اولا يتكونيكتا serveur web, وهذا لاحظتوا بان le PC 1 وال serveur web ماشي في le même réseau, يعني هذا كاين في un réseau اللي هو distant بعيد. Donc PC 1 عنده l'adresse 192 1 10 و l'adresse MAC اللي هي tout à A. Premier routeur اللي كاينه اللي قريب من PC 1 هو هاد الروتور هذا, عنده l'adresse IP 192 1 1 وعنده l'adresse MAC tout 1, يعني tout à 1. هنا عندنا serveur web عنده هاد l'adresse IP وعنده هاد l'adresse MAC. Alors, la trame alors envoie vers un réseau distant les adresses IP source et destination représentent les hôtes sur différents réseaux. يعني عندنا في la liaison de données, les entités ديال liaison de données, عندنا les adresses MAC, يعني destination source. بالنسبة ل destination شنو هي؟ هي ديال le routeur le plus proche هو هذا، كما كتلاحظوا هنايا هو هذا، لحقاش قلنا في la liaison de données كتخدم غير localement، تخدم غير local غير هنا. Voilà, كما كتلاحظوا هنايا le PC 1 ما يقدرش يسرد مثلا، ما يقدرش يسرد directement ال serveur web. Donc كيسرد PC 1 كيسرد la passerelle par défaut ديال, يعني l'interface ديال le routeur اللي le plus proche ليلو. Voilà, le plus proche لهاد le PC 1 هو هاد الروتور هذا. Le routeur بدورو شنو كيعمل؟ Alors qui supprime les informations de couche 2, كيسوبريمي هاد les informations ديال les couches 2, حيت دابا هادي كانت خدامه في هاد ال réseau هذا. Voilà, كيشبر وكيزيد لي كيسوبريمي هاد les informations ديال les couches 2 وكيزيد les nouvelles informations de liaison de données ديالو. Voilà, وكيسرد مثلا عاوتاني الروتور اخر. هذا بدورو كيعمل نفس العمليه، ولكن ال IP la couche réseau اللي هي ال IP source وال IP destination ما كيتغيروش. اذا لاحظتوا هنايا ما كيتغيروش، كيبقاو كما هما، يعني 192 168 1 110 هي ال source وال destination هي 172 16 1 99. Voilà, هذا عاوتاني ملي كيوصل le paquet هذا عاود كيمسح les informations ديال liaison de données القدامين وكيزيد الجدادين، كيزيد les informations جدادين اللي خاصين به، وكيسرد عاوتاني هاد الروتور هذا، وهذا ديك الساعه كيسرد le serveur web. Voilà, donc هيدا كتسمى العمليه ديال l'envoi des données entre des réseaux اللي هما distants. Voilà, donc سالينا دابا ال chapitre 3 ديال CCNA 1، وندوزو ان شاء الله CCNA chapitre 4 ديال CCNA 1 طبعا.